Sam 14. Mite gitlouhna. Mihaiin a lungsimin Pathian a om kei a chi a, a kigawp khin ua, thil kihhuai tak a hih ua, thil hoih hih a om kei uhi. Theisiam a Pathian zong mi a om uhiam, chiin Toupan van akipanin mihing tate a ensuk hi. A hilou lam ah a pial vek ta ua, nin takin a na om chiat ta ua, kuamah thil hoih hih a om kei ua, khat lel leng a om kei hi. Thil hihkhialte tengteng in theihna himhim a nei kei ua hia? Tanghou a nek bang un ka mite a ne zou vek ua, Toupa a sam kei uhi. Hiai ah lau tuntunin a om ua, Pathian mi diktat suante laka a om ziakin. Mi tasam suangtuahnate na selpho ua, Toupa a kihumbitna ahih ziakin. Israelte hotdamna Zion akipanin hong pawt mahleh aw, Toupa miten sal a a om un a pi kik nawn chiangin, huai hunin Jakobte a nuam ding ua, Israelte a kipak ta ding uhi.